Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pakiabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Birthday Thanksgiving Daddy, Mercy Torres, Arian Gail, and Emmanuel Nogot. Special intention, Winda Reyes. Wedding anniversary Thanksgiving, Jeffrey and Marilyn Musni. Speedy recovery Daddy, Father Romer Policarpio, Randy Sarmiento, Mirna Flores, Alma Nogot, Sister Maria Telma Luciana, OSB, Angelo Bonus, Fe Kiambao, at Bel Trinidad. Ang timurin ding sablang kaladwa king purgatorio, at ding kaladwada di Monsignor Francisco, Father Lorenzo, Domingo Senior, Domingo Junior, Rosita, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Christopher, Fortunato, Susita, Repenita, Rosalina, 9 days. Makiabetang po king dalita pamuklat. Kinagiling ipapuning anak ang puning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyagon ng banal na Espiritu, mantabay ang kikahingan. At keka ang timurin. Mayapayabak po kikahingan. Morning. Mayapayabak po amo. Anting may kakapatad, alang patugot, walang umpay no, sa pagdulog sa Panginoon para matigil ang pandemya. Nakaharap din tayo ngayon para pasalamatan natin ang Panginoon sa bagong araw na ito. Kaya nang bangtang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, aminan talapamot pagsisyan, din kasalanan tamo, at anyaran tapamo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo, king panahon na sisisi kamit magbalik kalub, alang malit mo king liligtas, king panganib, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo kapamilataning ning turumo, sasopan mo kaming makatipon pipanjan, karimbanwa, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo, emo ke paimburisan, uri na ning lugod mo, kingkekang balayan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie, alangangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ming mayupaya,
ipani ginuming Kristo, ing kasalpantiyanan, king kayang amano, ing dalan papunta, king kabyasnan, ating pamibuli, king divino mong pamalak, ing panyulong, king katutuan. Ibuklat mo ring matami, karing kang dapat ding balugbog mi, king siwala, ning kang aus, baning balang kimut mi, dagdagana, ing kaming pamakirake, kinbeng yalok mo kami. Itiyadon mi, king kapamilatan ni ginuming Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ng Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Ezekiel. Pasibayo yang migsalita kanako ing Ginoo, nga na, anak ning tao, king metong mong barog, lakoke ing taong pakamalan mong dili, kasukat magreklamo o sainsing, o tumululwa, mupabustan maramdam ing kekang sigok, kalulwal alang takap abuntok, o alang sapin abitis, bilang tanda ning kekang pamagpaldas. May tatakpan ing kekang lupa, o mamangan man karing kakananda ring magpaldas. Kapag salita ako laring tao, inyang abak a kamamaranunan. Ketang bengi na ning aldoita, meteya ing asawa ko, at kabukasan, depatan ko itang payabot na kanako. Nga nang mengutang ding tao kanako. Bakit makanyan ka daraptan? Pekibat ko karela, migsalita ya kanako ing Ginoo, at sinabi na kanako, ing ibiyeke kaya kayong Israelita, ding mensahe. Ipagmaragulye ing matibe templo, at nakayong kaburing lalawe, at dadalo ka rin. Dapot, gawa ning alang kabaldugan ning Ginoo, at mga matelangan kinggera, ding kayanakan, amyembro ding pamilya yung melakwan king Jerusalem. Kani tayo daptan, ing kanakong depatan, yula tatakpan ding kaya kayong lupa, ni kayumangan king kakananda ring magpaldas, kayo lulwal alang takap abuntok, o alang sapin abitis, o manangis, o kikiakman. Mga yayat kayo, uli daring kekong kasalanan, at sainsing king metong at metong. Ing amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. ing pakibat tamo, akalingwan niya ing Diyos, alina lang kaya kayo. Akalingwan niyang Diyos, alina lang kay kayo. Pinsingan ning Diyos, alina lang kaya kayo, at layo niyang payinggulutan iti. Akit ning Ginoo, at mikabos siya. Sikwil na la, ring Israelitang tinuring ng anak na. Akalingwan niyang Diyos, alina lang kay kayo. Sinabi na, paboren ko na la, lawen ko ing maging kawakasan da, uling lahi lang marawak, at taksil lang anak. Akalingwan niyang Diyos, alina lang kay kayo. Pangalaluanda ko, inyang karelayang simban, itang naman Diyos,
Lalo kung mikasbo, karing dakaldang idolo, inya kako na lang pangalaluan, at pamuan king kapamilataning bansang mangmang. Akalingwan niya ing Diyos, alina lang kaya kayo, parangalantaya po ing maya pabalita. Anting sala paras mo kako, ing bendisyon mo at ding utos mo, ituro mo kako. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kan timurin, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya kaya ka o Ginoo. Ating metong lalaking linapit kang Yesus at nga na, Maestro, nano po ing maya pasukat kong daptan, bako nga kamtan, ing biye alanganga. Bakit kukutnan mo ko nung naning mayap, nga na may kibat Yesus kaya? Metong yamo ing mayap, nung bisa kang magkamit biye, tuparan mo la rin kautusan. Sana pong kautusan, nga nang kinutang. May kibat si Jesus, kamakamate, kamakipangalugod, kamana ako, kamaglaram. Igalang may tata mo at ima mo. At luguran ming kapara mong tao, anti mo'y sarili mo. Nga na kayaning kaya nakan, ti paran ko nalangan po reting kautusan. Nano pa po yung kulang ka ako? Nga ng Yesus kaya, nung bisa kang lalong maging ganap, muli ka, pisalim mo nga ang pibandyan mo, at ipaglimos mo ka rin kalulu, ingayabli mo, at may kapibandyan ka karimbanwa. Kaya ba't magbalik ka at tuki ka na ako? Inyang dindam ning kaya nakaniti, may kuyang malungkot, huling dakalya pibandyan. Ing mayap ng balita, ni kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Makiramdamdam po king umili. Mayap pa morning, good morning. Good morning po amo. Meron pa po ba kayong pera? No, kasi naubusan na ng pera yung marami niyan. Sa panahong ito, napakahalaga nga naman ng pera para pambili ng mga ating pangangailangan. Pero yung beses na po nating narinig siguro na hindi naman lahat nabibili ng pera. Marami nga, libre. At ano bang di mga nabibili ng pera? Bagamat ito'y nagagamit natin sa iba't ibang mga bagay. Hindi naman talaga nakakabili ng kalusugan, ng pera, ng buhay. Yung ibang mga mayaman, ang yaman-yaman, pero hindi nabibili ang kanilang kalusugan para manatiling malusog o kaya mapahaba man ang buhay. Hindi nabibili ng pera ang pagmamahal. Sabi nga ng kanta ng Beatles, money can't buy you love. Na pag binibili mo lang yung pagmamahal, hindi mo naman talaga nakukuha yung tunay na pagmamahal pag gano'n. Dahil hindi nabibili yan. Siguro kusang ipinagkakaloob. Pati po yung kaligayahan, hindi naman talaga nabibili ang kaligayahan. Yung mga pagbili-bili ng mga sabisyo, no, sa sugalman,
karangyaan. Hindi man kasi ampaw lang yung kaligayahan na gano'n. Hindi nagtatagal at hindi tunay na kaligayahan. At dito nga po sa ating ebanghelyo ngayon, ito yung isang mayaman na lalaki na lumapit sa Panginoon, na parang feeling niya, kahit nandun na ang lahat-lahat sa kanya, parang may kulang. Parang meron pa siyang hinahanap na wala. Kaya ganun siya lumapit sa Panginoon. Siyempre, ang gusto pala niya ay yung ngayong mayaman na siya, marami siyang pera, kung paano niya makakamta ng buhay na walang hanggan. At dumulog po siya sa Panginoon at yan lang ang tanong niya, kung paano niya makakamta ng buhay na walang hanggan. Siguro, kung ilalagay ko lang ang sarili ko sa Kanya, daragdagan ko, sasabihin ko sa Panginoon, paano ko makakamta ng buhay na walang hanggan? Ito po, ang dami ko ng ari-arian. Magkano po ba yan? Na para bagang kaya niyang bilhin, ultimo ito. At ang sagot lang ng Panginoon sabi niya, gawin mo lang ang mabuti, gawin mo yung mga batas. At itong mama o itong bata, kabataan mukhang sinwerte naman sa buhay, siguro dahil parehas. At pinagpala din naman siya. Kasi sabi niya, mula bata pa lang siya, tinutupad na niya ang batas. Pero ganun pa man, parang may kulang pa rin sa kanya. Kahit na nabuhay siyang matuwid, hindi naman nandaya, nanloko, nanlamang. At doon, binitawan ng Panginoon ng isang salita na nagbigay sa kanya ng malalim na pag-iisip. Sabi ng Panginoon, sabi niya, isa na lang ang kulang sa iyo. Hindi naman niya sinabing asawa. Ang sinabi niya, sabi niya, kung gusto mong maging perpekto, kompletong buhay mo, sabi niya, uwi ka na at iyong ibenta ang lahat ng iyong ari-arian at ibigay mo itong iyong kinita sa mga mahihirap, tapos balik ka rito at sumunod sa akin. At ayon po sa kwento nito na nagsulat nito si San Mateo, umuwi raw ng malungkot itong bata dahil marami siyang ari-arian. At ito'y pinapakita sa atin, kahit gaano man tayo kayaman, kahit pag-aari natin ang buong mundo, hindi rin ito mabibili ang buhay na walang hanggan. Bagkus, ang buhay na walang hanggan ay nakukuha, para sinasabi dito ng Panginoon, sa kawalan. It is when you are and you have nothing that you can possess everything. Kaya ba natin yun? Kaya parang dito isang panyaya ng Panginoon ang bitawan ng lahat-lahat para maging malaya para sa Kanya lamang. Kasi po pwedeng yung kayamanan natin, yung mga pag-aari natin, siyang pilit nating kinakapitan. Ngayon, hindi naman talaga yun ang magdadala ng kaligtasan at kaligayahan. It is when we detach ourselves sa mga bagay-bagay na ito, kung susundin po natin ang pag-isip ng Panginoon, it is then that we become free and free to embrace the Lord. Actually, yan po yung pinakita sa atin ng maraming mga santo. Yung pagtalikod dito sa karangyaan, kayamanan, para maging ganap na malaya para sa Panginoon. Ito yung sinasabi sa atin ngayon ng Panginoon. Pero magagawa ba natin yun? No? And that is the challenge. Ang dami pong challenge ngayon. Pero ang challenge ngayon ay, kaya ba nating
i-detach ang sarili natin sa mga material na bagay, parang ang tunay nating gawing pera o kayamanan natin ay tanging Diyos lamang. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon at ating idulog sa Panginoon tayong ating mga kaibigan. Tayong lahat na binubuksan ng kaisipan ng Panginoon ng buhay na walang hanggan ay hindi nabibili. Ito'y nakakamtan ng libre sa Diyos. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, emo sa pisawili ing aklismi. Ginoo, sapi sa wili, ing aklismi. Para ka ring sablang Kristiyano, abalo na sana, king ding sablang tao, mayayawos lang maging banal, at aliwa mo, ing ding reliyoso, at ding pari, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, sapi sa wili, ing aklismi. Para ka ring sablang migtagulaling king kakaluluan, manano na sanang tunay rang asa na iti, at mibiyebiyela king kakaluluan at tiro ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, sapi sa wili, ing aklismi. Para ka ring kalulu, abarula sana, ing atin lang makapasubaling karapatan, king kayaryaning Diyos, nung tanggapan da ing karelang kabilyan, king espiritu ning metong akristyano, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, sapi sa wili, ing aklismi. Para kaya katangan, kapilan man sana, tama sisilo king pibandyan, nune bagkus tumipuntang pibandyan karin banwa, kapamila taning maya palug. At pamanuki kang Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, sapi sa wili, ing aklismi. Ngeni, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang Diyos, ing sablang kaligtasan, manibatan king kang lugod at pakalulu. Ipagkalod mo kaya kaming grasyang tuki king dalan, papunta king alanganggang kaligtasan. Ape nga ko ng Kristong mabibiye kayabe mo, manggaman king alangangga. Amen. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya karingayin.
Lain kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuiting daon karing gamat mo, ki kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kay katami kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. O paming miglalang, kabang gagampanan miya iting daon, ikay kaming pamanyamba, king espiritu at king katatuan, ipagdala na kesanang kaligtasan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka timuri, yat na yo rin puso yo. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king anangangad lubos maipaya, king lugod lelangan ming tao, at inyang mangin tulid diyang mi parusan, king kekang pakalulu kinabus me, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ringang hela ding sablang koro ning banwa, mit mong kapag mula ng sasambarapan mo, makisan metong sa ing siwana miking karela, kabang kakantaring mit mong tula, ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi, Banal, banal, banaliya ing ginu, Diyos amayupaya, mitmuya ing banwa ting yato, king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan, mapaladya ing daratang king lagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king espiritu mo, pan para kaya kami magyari ng katawan at daya, ng ginuming sa Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan. Kinuaning tinapit, te pasalamat siya kaya ka. Piraso ni at binyene, karing kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan at kanan niya. Itingin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan, minom ko kaniti. Itiing kalis ing kana akong daya, ing daya ning bay tarang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ini kaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyo binam mebiyan ing anak mo. Daraw mi kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ing kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepayarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamuha mo, kingi kaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap yung ilugod, kambiyan ng Francisco o kaya kaming Papa, at Florentino o kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan may anak mo talasuyo, iyamong Pax, Francisco, ay nasong meko ketiking yato. Antining kimbinyag meteya kambiyan ng Kristo, mirakayanan niya naman sana king kayang pangasubling mebye. Ganakan mo na naman, ding aliwami pang kapatad, apepay nawan at maninayang subling miye, ading sablang meyang unabye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya benang Maria, ang Birhen ng Diyos. Kambe ng San Jose, ang kayang esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo. At inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong, kekang anak.
King kapamilatan ng Kristo, kamben at kayo, ipangmayupayang tatu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, King alangangga. Mapaminto king amano yung tarapangabos at miubog kimbaral ng turu, nga tamangining mangangas manalangin. Igpami at tsuka banwa, misamban niya ang lagyo mo, datang Datang kayarian mo. kayarian mo, Mipamintuan in loob mo, kete sulip, antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiyem mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa isawol, king tukso, nunay ikabos mo kami, king sablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, manugod mong ipagkadubing kapayapan king panabon mi, ban king kasawpan king kang pakalulog, parati kaming may kabus king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayang kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alanangga. O Ginoong Hesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalik dan din kaya kaming kasalanan, na inawen mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi, sana ang kapilan man kaya kayo. At kaya kang timurin. Iyan pang tayong maganing kapayapan, king metong at metong kapayapan, kaya kaingan, kapayapan. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibiyam mo kaya kami, ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, similalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaos, king hapunan ng kordero. Ginoo, ay matampang tanggap kaya dapat ikas niya ang ano mo, pumayag na ako.
magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Karen pong kaya beming sisimba, king live streaming. Siklaw tamo po ban pangadyaning dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itamongan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bage. At pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapot, pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata, itamongan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na karingdakal at tao. Ipanalangin mi, ingan tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ning sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panawon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawb kami, karetang atsu, king pamangailangan. Ipaniga pumike ka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat, niting virus, at ing pangakapos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo, anak mo, ang mabibiyang pon magari kambe mo, king kametunganing banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan.
Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan Ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, sapan mo kaming misane, king alimbawa ni lugod, apag masusyan mi kaniting Eukaristya. Ban miraske king kayang kaganapan, arapan mo. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Paalala lang po, bukas sisimulan po natin ang ating paghahanda para sa pista ng ating mahal na patron sa Santa Monica. Pista po talaga yung August 27. Kaya bukas po, simulan natin ang nobina, pero 6:30 a.m. Mass po ang ano natin, hindi 4 p.m. No? So sa nobina, yung pong Tuesday Mass ay 6:30 para hindi na tayo pare-pareho na lang no? Habang tayo naghanda sa pista ng ating mahal na patrona. Okay. At sa nga po pala, pagkagabi po sa ating mga nobena, mayroon pong programang ginawang parokya. Punta lang po kayo sa Facebook Live Facebook page ng ating parokya. Gumawa po ng konting programa para malaman, pagnilayan natin ang buhay ni Santa Monica sa salita o mga karanasan ng kanyang anak na si San Agustin. So, sisimula po yan bukas ng gabi, 8 o'clock. Kaya tingnan niyo po sa Facebook page natin. Okay. Meron po tayong mga guests na mga Agustinian priest para sila yung manguna rito sa Facebook Live. Okay. Ang ginuman tabi kaya kayo. at kaya kang timurin. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa may ipayang tatu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. May arinig kaya katang kapag masusyan, o may tanang luguran ng Diyos sa ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Ang sinuman ang bubuhat para sa sarili lamang. Walang sinuman ang mamamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinumpang ng Diyos na kapinggiran. Maya po, oras kaya kayo po, dakat pong salamat, magandang araw, maraming salamat. Thank you. Ingat po kayo at all times.